everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Jama again. So make una share this video, make una dey share am so that make e dey reach people and you understand. This video wey I wan do now, another way now, na dem dey use take dey deport people now. Make una no think say una get sense pass oyibo o. 'Cause many of una now, una feel say una get sense pass dem. If they wan come deport me, I go comot for house. Especially when they don give you doom doom, say comot. You see dey. My dear, na Nigeria you go see that, until when you go see yourself for Lagos. So oyibo go say Lagos. When you go see yourself for there, now you go know say, Lady J be talk am o. I be think say na joke. Now, as dem know say if they wan come deport una, say una dey comot for house. If they no come in the afternoon, they go come wey be say they go come dey down of your house, you no go know. So anytime when you just come, or you just come out, how they take catch one boy, now I wan tell una now. The boy dey go supermarket. As e dey go supermarket, na there they gbab the boy. Supermarket o, him dey go supermarket, na they gbab am. And as they carry am, they just say make e carry few things for house. As I dey talk to una so, the boy don reach Nigeria. E don reach Nigeria because I go dey give una update. This guy don reach Nigeria as I dey talk to una so. So now, dem dey deport anyhow now. Dem dey deport. Deportation is real now. So if you dey Germany, they give you doom doom, and you see dey, they say, no, nothing dey happen, my dear. You go see yourself for where you no expect o. You go see yourself for where you no expect o. You go see yourself for where you no expect. Even now, dem dey go black church now, go dey deport. No be say na joke. Dem dey go black church now, go dey deport. But wetin dey surprise me be say, you go dey country, you no get paper. You no go say make you find, make you ask people, find solution how you take get paper. No. You go dey, dey eat every day. Dey eat with two hand, dem dey give you money. You go dey enjoy am. Hey, Germany good o. You go dey call your friends. German good o. Dem dey help. And dem dey give money. Dem dey help o. Dem dey help o. Only that one, na you go just dey. You no go say, make you find how you go take get paper. Make you, that money wey dem dey give you, make you gather am. Use money take find money. No, una own no be like that. Una own na to stay inside house dey eat with two hand. You dey fat, dey enjoy. The one wey be single mother wey dey, go dey born born. If you jam one boy today, this boy nice, e go born. You go jam another one tomorrow. That one nice, e go born. You go jam another one next tomorrow. That one nice, e go born. E no go bother make e look for paper o. Now when dem come tell am say, you no fit stay here o, dem wan deport you. When dem come tell am say dem wan deport am, and at that time dem come dey run, dem come dey run kitikiti, run katakata. No fit drink water, keep cup again. Eh? You go dey country, you never find paper, you go dey born born anyhow. I no understand una. If dem come deport you, you go carry responsibility, go join your mama own. Maybe 1 naira now, you no even gather am. You don use am take eat finish for Germany here. Eh? Because the money wey dem dey even dey give person now to eat, e no go even reach you to take do anything if you no get another thing wey dey give you money. You understand? If dem dey talk to una, una no dey hear word. Dem go advise una, person wey come meet una, wey una come meet, e go advise una, una go say no, una no go take. Enemy of progress go dey worry una. If una see who get paper, una go dey find una wan take kill am for im hand. Maybe una know the secret wey e take get am. Na im make people no dey talk to una again o. Na im make people no dey talk to una again. Eh? As you go dey country, you no get paper. You go dey waka up and down, say dey do kitikiti, you dey go party, dey enjoy yourself. You dey follow person wey get paper dey waka. That one no get problem. If dem give you doom doom, say make you comot, no waste time o. No waste time. Fast, make you run. Just pick race. 'Cause if dem catch you, you go see yourself where you no expect. You go see yourself where you no expect. Eh? Make una use una akanuche, una no go hear. Make una use una akanuche, una no go hear. My people, Deportation is real. No be say na joke. Deportation, e na real. Dem dey deport. Dem dey deport like say tomorrow no dey, eh? Dem dey deport. I just dey tell una so. Dem dey deport anyhow. So if you just know say you dey Germany here, you no get paper, my dear. If dem come in the night, dem no see you. Dem dey come in the morning, afternoon again. If dem come in the afternoon, dem say maybe you dey go wan go buy something or anywhere, dem go catch you. Dem go deport you. Church now, dem dey go church. If dem dey your case, maybe dem tell you say make you comot, you go carry belle, dem leave you make you born pikin. Dem go later, later, dem still rise up the case again. Dem go rise up the case again. And if dem tell you say make you go back to Italy or France where you for comot, Spain, you still dey there, you no comot. The day wey dem go knock for your door, you go shockalize that day. You go shockalize that day. You go shock. E go shock you. E go shock you. So if you dey Germany here, I just dey advise you now. Just run for your life, abeg. If dem dey tell you say make you comot, no waste time. If dem dey tell you say make you comot, no waste time. No waste time. No waste time. Say, if you go give lawyer, lawyer tell you say, "I'm not sure say this case go work o, but ma just try my best." You know say you dey waste your money for lawyer. Or the next thing, go look for woman wey get paper, so that if you born for you, e go give you paper. That is if you still behave well. No be say because of paper you go meet woman finish, at the end you come give paper, you come leave. You go still keep that paper for your hand if you no know. If woman give you document, you know say na because of document, you go tell them. If you tell them, if you go there go renew, dem no go renew am for you. That be one thing wey una no understand. Woman fit still give paper, go fit still kill am for your hand. But make you dey real. Make you know say na real, na you take come there. E go dey good. You understand? So I no dey, before now dey blame women say dem no wan give me document. When I come see some of their character, even the one wey near me, I don see. I tire. I short of words. I no come know wetin I wan talk again. You understand? So if woman give you paper, e love you, give you document, stay with am. No be say you come dey misbehave. And woman too, if man give you paper, say na because of document you go meet am, you come for real love. Respect am too, e no easy. Then we know say nobody dey carry this paper come. But if person still give you, still respect am. You understand? Na so e suppose to be. So make we dey respect each other. Thank you, my people. Please, make una share this video. Make una share this video. E dey very, very important. No be only saga una go dey watch. This one dey very, very important. I no dey carry just come dey talk. Deportation is real now. I just reason am say I have to dey tell my people since I dey Germany here and I dey see so many things wey dey happen. Thank you. Please help me to share the video. Let the video go viral. Bye.